Monchu muligereria na gukwaniria ndonsi ya sobereta se Marogoba yabono chinga kichinde na ngo kwaligania semesa ya mangana ya senchira yobo ikirano nyali tukuneli 13 aso mwako yega bwechiri bubere na 22 ekere kilibono chestariki 13 mutinyo motangane asema mbi yalenge ntambe ko ikiraboni ga ninkagirete na litukuri ya ombi yali yalenge na ninkagirete na asora ndonsi go kwaliganiri nyali go kumanye asenchira yeli boisa to chiabono butuko ayo amonenda mange ngo kumanya aso butuko lero na kwaliganisa ranso Kenya go kumanyiritira nenkoro kwa Vincent Onyancha. Abona boda kurua se ensemo ye krenye kutoka se bunge ya North Mugrange County ya Nyamira ni gobono baganiye serikali kandi kibunanko nyale ko bayikiranye chira chiri yabalirete ase ensemeyo omuliki to kurua se county ya Nyamira Job Mange noroboti urwa senchira yobukirano. Abana boda imeyekerenye county ya Nyamira nigo barwe birero byabe gucya serikali kyagero bugima bwako ngire matukakare amangana boda mbuyarenge maguta tarenge iguru mono maguta erita yarenge 64 lakini erita bona igere 134 bona roche baake times 2 oroche bona igere serikali ngutumisere sana nchibuna njo mwana boda nigo nguchikote byabara ibaito baralire sana kubwate kana bono asingi nchubune para ya nyamusini fact yetu chandegete sana igo batebo gukinugu kweli golirya mabuta nechibesa bagwakane mekobo wakongirya magimabo mono ebyasala ya boda batuka magambia lenga avatari yake no nya challenges yalenga obuna bono mangana yechibara chalenge chimbe lakini abantu ngonyora balenge bono challenges jamentire na ndeji boda jamentire bono konyora ngoyo roje muna bono jironi yechimende te rate yabo igoro sana konyora bigibigi yako bigibigi una yange BM 100 ewaka nuko se 240 na lirie bigibigi yako 90 nigo basabe serikali kubagatire ibanda bakwetangira ko rwa somo gaso nembura nechibara chingiya ndwe to chandegete ande ale kunyalekana na toroseri kuno energy said ntubwati moni ana serikali njege ntoko batai ase binte toko goramna maguta ne amabati amaguta tikabakei digoriri chemna ri arenge na ri abanta baba ketora ikere mbeyemo serikali yali wanja eke rate yake interest rate chike asinini arafu nye konyalekana bali yasina babeke chibesa chia ororo choko konya yuna bona ya youth affairs chikonye vijana barusie roni ororo mbako genda sabantu na kwatu credit abantu buna mogo yakoro konyora bali rate yabere igoro nere buye serikali ko bwaterana abana boda erigo kinie byasarebi ginko reporter ya Ndizi TV ko rwasomo chibwe kerenyo Nyamira County area chariane Job Maangi Nato gotigara samangana wataneti abana boda nigo bona abana boda na barabukura se county ya Kisii batebere nambali go chiwanchira na gotume kuna abana siasa na sokoleta chiburaburo ekarakelikeli to ligereti asense mohyo bochori umwaka yugo mutinyo 5 na 3 abana boda abu nigo chinga kie chibabuli abana boda bane kuro chinse mochinda sorongoro gusi kone kibuna mbali go chiwancha gotume kuna abana siasa nigo bayigo bamuchiri abana siasa bali bagotumeka abana boda asoko nyara goturubania omorembekere sangerekano egendrete njabono asoko tume kugocha siasa njetindo chinga ninchi wanja asoko tume kugocha siasa mono sengenjonje inge ntaitengete mega siane yenkokoro ya magokane ere ya maana sana sengenje njirende to tume kusenjere mbe tota itito wanje sengenje to wazo mono sana to go strain ko rigichi besa senjere nkong ne chimbe omna chire para in fact kote matorta tigarende ntuta ituko tume kuntu miake ya mayaga igantoroche nga abana siasa mko babalenge bagotutumia but with umna tamna bokonya kokiboko ira we have changed now tutagete umwana siasa uri gwate mangana maya mona maya gocha sabana boda then we work with the maybe umora yoko boli chikura agende kindokeroche nandenge genderete abana siasa otumia abantu ba boda bube nane babere bagotutumika senga kientambe lakini wono bachori obore mutwe ndete ko tebya abantu ba boda bonsinga umuntu go tete ko tutumika bube tigana nere pi tama mono kabisa utigana abantu ba tutumika
tokore siasa ito ase njere ndonge ase njere bwenerete egendo kina achi abana boda boda bonse sibabita especially se town yaitu aso mwana siasa urore ichoko gutete gutumika in a bad way oyimutigane nere if inyone chibeso kuri yagwe besa kari kenda kore bintu binde bingao na ubunchoreria niko banyare gokinia bange umusayo mo ase county ya Kisumu yo mucho busongo igaberga korobonchore boko ni kigo pya ase miaka 25 umulikito Brian Sagnisena igaumeranera na gusanga mange anene asobonchoreria bo Buna enchera eyemo yokwenyorera engeri ya kera rituko nigo abana inchi bagendrete wesokia kurigo bosiekero bogokia ase omochio bosongo nigo twatwara engwana ya bene no mugaka Bob Ochanda oyokoliro bonchereri bwechikobi gwetania emyaka 25 njasa marieta ngoro ku Bob Ochanda korwari sune kenka ya bunyanda mereme yane abondo chegende tibuya korwa na nyanse korwa mwaka w'emo simikianda 1996 toje na nyakore saidi ya miaka 20 angene metane tatu ngokorera iga asense mo yaga kan mere mo yana na bere buya toje na bandete gonsukia erondo jenganda na gusukeria family ya speri abana ngona ko basominde na bone family nenderete ko gende one gendo kerororo dengine mangana ya corona agera ka effect ye gasi yake na kerense ngona ko tema tole enansireta mangana ye chichuma yange muna makombe ebibuli ebintu bye chichuma anyway mune byadiwe kana na chikoligereria kanyora chichuma abantu baminto chiabukire abantu bejiduka bayigoire bagachisarasaria amagori nkarora ngabona tiganje nje byasare ebi ngira nense moye chikobi amone birore ebire frame amone dressing mirrors onondo chenga birobyo ikona gonchore litore mbiya birake Egasi ekengencho no konyora engeri ya kera rituko korende egasi bine ya Bob goika oyomo atwara ubumanyina kubwatia omotindo bwekerero asekeria bange bakoroka fashion korende ine na kiera goikerania chinche chiga chekerero eliko baikera basaya bubare abatecha bae babotambe ko byeje manongo jirusi Nairobi asense ya moyage komba abongo ikanarigereria namanyanga edemand ye fashion ye ya latest neye bwanata koba na mono na bokonyora usauri korwa ase customer atebi bintu mbira bagwaka jibeja bya online bagwatebi ngegento tutagete kenge muneke na ije na ndase bari bagontomera na bae kwende yo example egera na irania na rete gento keria demand ye riega ne iria singakie abagusiba minto ndoche bansire koba na batoko buatera netenge munenga kia kare abantu baitondoje bangainire na bagoika tuabeire bono muna etuabwati mnembuyeri bantu bakoroka muni yaba ikoyo lero ndenge abantu baminto no bagotaka ba promote yo mwabo kwanyana isano erinde gwajira nyomba Nigo Bob ayatogire serikali ye county ya Kisumu ase okobali bagana kobanchera gokora obonchereri obwaso mochi obosongo bigocha birinde bitayo asense moye county ndoje mbiyere tenge muna chinga kikinde chiarenge maega tuarenge kona ko minyokiwa ebiasara ke ngaki yaira nanze lera abantu baito ndoje omorembe noro no taxi ebekire mbuyere kiagere toko na jesiringe 20 kerase rituko eyite bugati bo bebonde mwako yo ndarigereria ase serikali enyare gotorigereria kiagera ore morbuga capital ngojibore bwa bansage entonda sabe serikali erigererie egere eto inue to no chiron sibwate percentage yanke erinde na into nyako batokwegendereria omwanchwa omurigereria muna botambe ekerobogokia nigo abakenya gusabonchereri bakonyora ekerengererie keya ekerengererie kia bakonya bagionchora kiaba obonchereria izgura nigo torosanga eyemo aseyemo no musao yo mokone chiko bikurugega ase omochobosongo ingo reporter ya Ndizi TV eretari ya Brian Sagene Isena
Mwancho mulgereria bono hinyorani gwanto kuyanyora yonsi goitera Ndizi TV News obwansubo mugusine aba Chinsa mochirichia Paris France igogotenda goitera www.ndizitv.or.ke nabanisi mochirichia Manila Philippines. Ayu amunanda mange gotoka ndo mutumokomo ketokorena ninyara okomanye ayunanda mange altorante go setu abreto kwaliganeria nsemo ya Facebook na nsemo ya YouTube tonyora buna Ndizi TV News. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi New Brighton Apartments Niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunywerembeo ekerurigireti getuno kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare nabo iguchibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko ase chitangi ayata liko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire Chinsa 29 nabo igo ni yebwate wifi iyo tali bwakanira Chinsa 29 ni gabwate libagalinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chire ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe nabugwa Kisime ase namba inoti 52 2 yemo 2 gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga musala rumba rumba Mwacho murigelio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio makongo kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire Chinsa Isato 13th guika Chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore prebinte bikongwe bintebe bawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV Jumapili maambia Chinsa 12 guika Chinsa Isato chiamambia nigo bono ya muganigwe asumurubilio bwoko motogyo monene umurubilio bwege singa na presenta vini ekero kwa bwokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakolekana kerige kaba ekige kaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubilio egesinga aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi
top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma yakote vyo mwana tigako imoki yeso nerot omone nongi mokirie korunse gochi goro korwekerengeke mo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekeroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Tware tariki Elioni aligunchuria Jumapili yao asumuruburio Bwege Singa na presenter Vini Omonene Nerot Yeso Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Nende bono umoncho muligere twerenda sentunde ya kabira semesa ya mangana ya Chinsa Isato chia bono boto kwiranira semesa yo turigere libuna omura ibwe kyamageo demrero dinga niganyara goikerana ase nyumba yo bare state house ritukolia lera asomuyiga onyara kwaliganigwa no mura ibwenza abasomera n'ababunga senchiremo yo sanga na kolyamo aso omugasolero reda kawikirana asomuyigo yuniganyara kubolia abantu bonsi kubwaterana elikonyara gusikiense ya Kenya mutuni gochinga kiechiraira arokana ko bakirambu y'ababunge bali baitete muswado yukiwase bunge oyolengete konyara okore mabyage siasa amaonchereria political amendment bill rere chinga kiecho ni garokana ko checheria homo konyumure bwense anene ha sogo tataka roboti ro sa sogo tataka ingani yugoti wa ase bunge wiki yaita. So there's really, it's not a crime for somebody to see something is wrong in our constitution or in our law that we need to change, because it only makes things better. They say that a good idea always yields to a better idea, and a better idea would yield to the best idea. So what you guys are doing is basically trying to improve governance in our country. So we really want to thank you very, very sincerely for what you did. Na asumuligo yonyara okolekana ase enyumba y'oburayime y'omucho Nairobi habwatani ba One Kenya Alliance hoka ahubwaliganeti wasumuligo yumbanyareti goikerana nabo nigo chinga kiechumura wenso muskuru Kenyatta nyara kubulia mabyage siasa kone kibunanko igwana bare ase chinga kiecho nyara kubulia bana siasa bali bakoligie birugo by'oburayi kone kinkuru bali chinkwana cy'omurembe libaga ligo turubania omurembe karotorochi enga kiyobo cyo limutinyo 5 na 3 o mwaka oyo nabo ose omurayi wense ni ganyara gote yabuna igoba guchikubwatana na kone kibuna ngo sikwalense ya Kenya mutwe asokubekerania abakenya chira chiri abanyarete bakubalira. And the political parties amendment that we are trying to push through, which some people have tried to demonize as they try to demonize BBI, that is giving us an opportunity for us to be able to formally work together across political parties in the interest of the nation. Because this is what we are trying to achieve. As we sit here today, yes, I am a proud member of Jubilee, but I am an even prouder member of the Kenyan society, which I see reflected around these tables here. Na emebere y'abantu babere abukonye babolete kurwa asenke yabo asogotebekana buna nigo banyarete kubiswa nako iru bakonye batangire na abantu bakagere ko abego bobosali nigo yatoka litukulia lero asensemo ya Lamu ase orosana romo ase ensemeyo igotebekana babera abo Simon Munyuki na Katana Mulewa nigo abulete kurwa nka yabo ekarosegi osekera ogosagana wakolekanete iki yaita asensemo ya Kibokoni county
kaunti ya Lamu bebere ya berabu nigo yatoka soro sana romo ase egotebekana buna konyora nigo yagundire no nabo abanyenenke yo nigo amanyemebere yo na benka yabo kubatakana buna berabu nigo batoka nechianga chiri baburete babegete ekero banyarete bakobora korwa ase enka yabo. Monchu muligereria wikirabo nongo ikomoli wa mangana mayaze nchira yobo ikiranu Chinsa Isato chiabono botukongo bakirambye muno abali bonse babwatira na semesa ya mangana mayana yo muligereti ngo kweba asogo chora ko yatengera ku Ndizi TV obwansubo mu gusibuna botambe tubwate kwetira sensemo yetu ya mtandao ensemo ya Facebook tubwate buna Ndizi TV News nabiga ensemo ya YouTube na bogo tubwate buna Ndizi TV News nyura bogo tubwate ensemo ya website yetu iyere www.ndizitv.or.ke amo onyale kumanya ayo amo na yanda mango ikira buno nkonya na chera una botambe amaiga yemesa yamangana mayakubekera amenyo kuru chinsemo chia kegogi tiganya bwatokera abu chikoraga 12 cyamambya maiga yokobokana nyasaye no chikomera na Brighton Makori amo na Sara Nyarangi ndita baraza asensemeli yo murobelyo wensa kyatigara byo butukobya kenda gotengere mirobelyo nsi imeya Ndizi TV iretirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Chinsa